also demanded amendment to Article 342 for ST and equalize the same with Article 341 for Scheduled Caste. Alam abang ke pilo ma, lake Scheduled Tribe atum aphan ke angdengpi 372 alongsi do apot, labang larphak ra angdengpi 391 along le pacheplang pachehoman dundetnon pu dak ketok. Angdengpi 391 ke lake Scheduled Caste aphan dum atum aphan. Lasi tribal atum aphan dum pinchongdet nangji pu dak abang ke puthu. A-meeting along ke. Kipu dak ke Christian aphan pivir nangji pu, hadak ka-attack ke katengtheng ke tribal atum aphan. Christian tame Honghari tame. Alam abang ke. He, anke itum mathadun kram. Amar hadak komatne he. Karbi amonit ta do, dak kaningjedun, alangli. Amen paper alongsi ketok, Pratap Terang, pajo. Pratap Terang ta lam ningjedun, hadak. Chekroidundetlo, rakomlo. Anke kipu ke cherai nangji pu, amat hadak kachekroidun ke, netum ta dum cheplangpo. Kepudun pu. Kopulo lake. Lasi, non alam abang ke, laheihui itum ning chebi na, lapen ke, non pen apara ke, la law kethe, lapen administration kethe atum aphansi election ta pehai chok titi nangji. Lapen election thurdunji, haiji, ne government kethe cheplangji, ne CEM choji, pule netum kamatha kali. Labangso a-Sixth Schedule Implementation Committee kecheng, lapen ke 24 plus kaselam, lapen non APHLC kapinchong anta kechoji pu abang ke kalilo. Ilitum ke kaita kecho pusi puver bodi. CEM kecho, Chief Minister kecho, MLA kecho, MP kecho, ha kangbura anta kecho. Itum ke kaita keklem pupe. Itum ke kaita kecho. Lasi labangso akecho si netum keklemji pu matha mathuthe, non arju tame ti Samson Teron aphan ta jo. Lapen hala Rita Kramsapi aphan ta arju tame alangli ta netum kachesong amat Rita Kramsapi ta chiklo jon pho bajong neli ta neli si avedet, alangli ta si avedet. Netum son nai phol. Seta netum ap kechoji arleng kethe manji pu ta matha mathuthe. Dak APHLC arlo komatsi themu ma puchedam nangpo alam ta netum mathathe. Seta dak ta labangso APHLC arlo ta komatsi themu pu abang kapachedamji aphan ta la Bongo Sena, RSS, BJP atum keklem. Lata nanglitum chini nangji. Rat atum lata chini nangji. Alote mo aphi ke pilo latum chebong se ye thangbak be. Kechoji aphan kachithi pusi matha thurong leji. Netum ke chithithe. Neke chejong he kachithidun ningting te kecho aphan ke. Latum ke theklonglo. Kam keklem aphansi netum ke chithi titi. Lasi lahelo ako ason kaprek ningibom lote dobompo, lapusi non ke kangting ta kangtinglo, kadokave aphanta neli kachesong akardom pisi, pini lam ke kangtonte ako, labangso office ke ingputanglo, lapen daksi kam klem, sai klem nangji dak choche hode, kechoji ka akam kali. Dak cho sita la simple ansi chochotpo ke nangji ansi chochotpo, anpar ke dak ke kam keklem nangpo. Lapen ison non ning nangvangthu let delo. Ilitum non heta rit nong chingdi lapen aru nong chingdi pu kanlo bodi. Itum aru nong chingdi ke kan lapen hala Karbi Youth Festival ahut ta itum kekan ta chepai aru nong chingdi ke. Seta ilitum hala rit damra aru nong chingdi keklem kunopak pen kenong dam kachebai pu abang ke itum klemkle. Ilitum dak stage alongsi chedan chok titi. Di, non ya dak ke kehai atum ta, hala kachedan kehai atum ta, halatum ta ku-o thek non nopak o thek Itum kacheplang thu non abangke. Itum kam keklem selet-o. Lasi non Aru achiklo mo, Hombar arni, Monday arni, nelitum APHLC ilitum an polling station committee atum ta, lapen CC committee atum ta, ilitum Aru Nongchingdi klembek nangji, Aru 1 atarik. Nongbek nangji. Yes. Lapen neli ke nongji pusi kuta chenam-etlo, lapen nopak ke pakthom pini nangnam. Ha, boha, Vothatlangso pen. Nongve pon itum ke neke, nong pen barak si jing iponji neke. Ako nanglitum ta, Aru Nongchingdi ta ho kedam pura pang-i pen neke damnolo. Lake, kam keklem si kedam nangji, lake. Dei, lapotsi itum apinong ke Karbi Anglong ke Karbi adet jongsi pejokji pulote isi a-revolution, total revolution vangve te ilitum, total revolution pulote ekdom kachelar hedi vangve te itum adet ke itum jok un-e. Ke akhei ta jok un-e. Lapotsi ilitum Aru Nongchingdi, neli ke Aru Nongchingdi pusi pu, amen halabangso May 1 atarik ke May Day lo. Pirthe adang ta lake kam keklem arni. Kam keklem labour atum aphan anong kepi, anong kebi ba kachehok arni. Kam keklem apot. Lapotsi May Day arni ilitum kam keklem chepaklangvek nangji. Kardom.